happy birthday! I wish tong for continued blessings. Kay balogid ka, how you mean to me, sa akong family, kay Alvin, kay Coco. You've been there, no? Mga more than 28 years. So I wish all the best for you. More blessings, good health, and happiness. We love you, Tom, from the bottom of our hearts. Happy birthday! Woo-hoo! Good afternoon. Happy birthday, Titong. Salamat sa friendship during sa Condesa Days nato. Sa atong mga kabibo, sa imong lami pagluto. Miss good na ako kaayo ang atong panag-uban no sa Condesa pa. Then you've been a great blessing to me. Nahimut kang mama dara sa Condesa sa una. And sa imong ka bubbly. No, mabibo gid ang eskwelahan og naa ka. I love you very much. Enjoy your day and happy birthday, Ate Tong. We love you. Hi Ate Tong, happy birthday Ate Tong. I wish you good health and more birthdays to come Ate Tong. Baskog nga panglawas sa kanunay Ate Tong. I miss you so much. I love you Ate Tong. God bless you always. Happy birthday again. Love you. Toto, happy birthday. I love you, Atitong. I miss you. Salamat kay Atitong sa imong kaayo sa akong life. You are always part of me. Ug gid ako malimtan ang gratitude nga imo kong giagak sa akong mga pagbalance sa akong life as a principal, magbantay sa akong mga anak nga badlungon, mga sipat sa una. Salamat Atitong, dagko na sila kaayo. Akong i-pray sa Ginoo nga panalangin. Akong i-pray Atitong nga i-bless ka sa Ginoo abundantly with peace, joy, good health og kalipay sa imong mga anak nga mga buutan pod. Salamat kay sa Ginoo nga sa kanunay siya mag-uban kanimo Atitong. Ang grace sa Ginoo mag-abound sa inyong pamilya. From my family Atitong, happy birthday. More birthdays to celebrate. I love you Atitong. I miss you. Mwah, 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 mwah. Hi Titong! Happy +1! I miss you Titong. Akong wish para sa imo nga tagaan ka og kabaskog sa lawas. Tagaan pa ka og taas nga kinabuhi. Goon lang, go lang Titong. Taman jud matigulang tagmaayo. Osbo na ko te, happy birthday. Love you. Hi Titong, happy birthday. Gusto lang ko magpasalamat nga naila ka ni mama and ni papa and magpasalamat sa imo tungod sa imo tanan nimo nabuhat para sa among family. Tungod ana, part na pud ka sa amo ang family. Syempre sa kadugay nimo sa amo, pasalamat sad ko nga sa imong pag-alaga sa ako all these years. And gusto lang ko moingon nga pati imong kaugalingon Titong alaga apod. Hilig ra ba kay ka magkaunog tambok karon bawas-bawason na. And God bless always. Sorry dili ko kauban makaadto sa imong birthday. See you soon na lang. Pag mahuman ko diri, mauli naman pud din ko. Dira na lang din ko magbawi. So happy birthday again Titong. Love you, Titong. Happy birthday, Tong. Maayong pagsaulog sa imong adlaw na tawhan. Hinaot nga tagaan ka pa sa Ginoo. Maayong panglawas, taas nga kinabuhi. Dagan panalangin ug mas daghang rason nga magkatawa kada adlaw. Padayon sa imong pagkabuutan ug pagpakatawa sa tanan. Ayag ipag-usba ang mabibo nimo nga personalidad kayo mao ka na ang nakapa-espesyal kanimo. Enjoy your special day. Kaon og daghan lechon nga cake, pero pamilin ba yo ha? Birthday to. Tots, happy birthday! Dako kay akong naong, okay, akong speaker sa phone is guba. So tablet akong gigamit, no?
Happy birthday, Mama Tot. Sana malasing mo kami. More blessing, more parties, o good health. Mama, chup chup. Love you. See you soon. I-message ko kung asa ang party. Mulberry ba, VIP, or Dynasty. Bye-bye. Mwah, chup chup. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Manang Totong. Happy birthday to you. Happy birthday, Manang Totong. I hope you are enjoying your day. May God bless you and keep you happy, healthy, and strong. And I hope to see you again soon. Happy birthday. Tong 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 ba tong tong tong. Maligayang kaarawan natin, Totong. God bless. Happy birthday, Totong! Happy birthday, Totong! Happy birthday, Mama Totong! Love you! Happy birthday, Batong! Salamat kayo sa imong pagtabang sa amo tanan sa pag-alaga sa amo all these years. May you have good health and happiness forever. 1, 2, 3, go! Happy birthday, Totong! Happy birthday, Totong! Happy birthday, Totong! Thank you sa imong service. Ikaw the best na tagalimpyo, tagaluto. And thank you sa imong love for how many years. Unang, we love you so much. Happy birthday, Tong. God bless. Love you. Game na. Happy birthday, Totong. Kabaw katong, swerte kay mi nga niabot ta sa among kinabuhi kay daghan kaayog ni agi nga yaya si Matthew. Wala gyud makakumpara sa imong ka-efficient. Genuine yun ang imong pag-care. Mo nang we have always treated you like family. Ambot nga nung kay nahalan mi magpadala o birthday greeting karon over the last how many years na nag-birthday ka. So I guess milestone 60 ba ninimo? Or 65? Or basin you did something good na tagaan kanilang party. Happy birthday again, Totong. We miss you and we love you. Hello, Totong. This is Dudley calling all the way from Brisbane, Australia. A little cooler here than where you are in Philippines. That's why we have the fireplace on. Anyway, I understand your big day is due, and happy birthday from me and Jay. All the best. Hope everything goes well for you. Bye. Hello, Tutong. Happy birthday. And we love you. Wait, I'll show you our 61. Happy 61st birthday from Dudley and me. Oh, tsokolate na. Oh, diba? Hinaot unya unta nga magtampisaw ka sa kalipay o magmalipayon pirmi. We love you. You're part of our family. Bye. Happy birthday, Batong! Happy birthday, Batong! Happy 61st birthday, Tutong! We love you. Ako ning gibalik akong pag-greet kay nagpataka ako binisaya ka ganina. Anyway, just a short thing. We really appreciate that you came to our family and showed how loyal you are and how you love us. Naagid ka pirmi sa among mga important occasions. So we wish we could also join you sa imong birthday, pero bisag naami sa layo, we send you all our love and best wishes. Love you! Happy birthday, Totong! Take care. God bless. Happy birthday, Totong.
Hi Tong, happy birthday Tong. Happy birthday, Totong! Wishing you all the best in life, good health and happiness, and may you continue to be happy always and give happiness to other people. And thank you for being there for Nung Bibin always. So thank you for everything, Tong. Enjoy your day. So always be happy. Ismael. Happy birthday! God bless you, Tong! Happy birthday, Lola Totong. We miss you. Sa akong sister-in-law nga baptikon og pugihan og wapahon pod. Tong Vince. Tong. May gabi dia og happy birthday og malipayon sa pagsaulog sa imong ika 51 o 61. Adlaw nga tawhan. O ginatunta nga daghan pa ang mulabay o moabot na katuigan kanimo o kanatong tanan. O kumusta ko na sa akong igsoon, si Jimmy. Kumusta naman kada tol. Mga tong nang ginaot mi nga malipayon ka sa imong adlaw nga tawhan. O Sapot-sapot din. nang padayon ang imong kinaiya nga maayong pagtagad namo balag potrohon nimo imong nam pabikimilo ka pero yung batasan ayo lang kita niya kay taas pa tong lapayonon kay abim natog ni graduate atas mga bagbantay bata gawas ng masteral nagkuha man tali noon nag PhD pabantay sa tong apo wala to nga ikan sa among pamilya kisapot na pala ako gabi na itong kanang nga happy birthday o malipayon ka sa kanang imong adlaw katawan o makita-kita na tayo pohon bisag doon na ta pero talang sarata do kita doon na tawa makita ratong happy birthday tong Happy birthday! o grabe tong mayroon mo na to tong may gabi kisapot rito. Happy birthday, Auntie Toots. I hope you are happy and in good health. Si Auntie Tutong, usa ka mapinanggaon nga inahan ug apuhan sa iyahang pamilya. Auntie, despite sa ato ang mga kining kagahapon between you and mama, pero wala minimo giila nga ikaduha nimo mga anak. Giila minimo isip imuhang mga anak. Salamat kayo auntie sa matag anha namo matag bakasyon sa una imo ming giatiman og imo ming gimahal susama sa imuhang mga anak. Salamat kay auntie nga wala minimo gipasagdaan sa diha pa mi sa imuhang poder. I hope si Auntie Tutong magmalipayon permanente kauban ang iyahang pamilya. Ampingan ang kaugalingon kay kaning nagkaanam na taog katigulang. So, ampingan ang kaugalingon. God bless permanente sa imuhang mga lakaw. And hopefully, more blessings to come and good health in your family. So, Auntie Toots, hopefully, puhon, mag-uba na punta, magbanding na punta, iniguli na ako. And hopefully, magmalipayon ka permanente. Kay Auntie Tutong, usa ka jolly nga tao is usa ka kining malipayon, have a sense of humor. So hopefully auntie at timanon ang kaugalingon, iwas sa mga stress kay ang stress usa na siya sa makahatag sa tuwa og kining kining dali ra ta matigulang. So iwas sa stress, dili gina mawala sa to ang kinabuhi nga adunay gyud mga pagsulay. So matag pagsulay ato lang iampo permanente. Ug salamat sa pagmahal kang papa. So God bless always and I love you. See you soon. Hello Auntie Totong, happy birthday. More birthdays to come. We love you. Happy birthday. Happy birthday. Happy
happy birthday. Happy birthday Auntie Totong. Hinaut unta tagaan nga pas Ginoo og taas nga kinabuhi. Og Pasko nga panglawas, kabalo ko nga unsa ka kabutan nga pagkainahan sa imong mga anak. God bless always stay and I love you so much. Mwah. Hi Auntie Tutong, happy birthday. Thanks Auntie sa love nga imong gihatag sa amoa. I wish you long life, good health, and endless happiness. God bless you always Auntie. I love you. Hi Tom, happy birthday. Nagaantag ka kay lawas. Hi Auntie Consuelo, happy birthday. So sabay gyud ta birthday no, so manang gitawag na birthday gyud sa mga gwapa kanang July 17. Grabe no. Charot bitaw. Happy birthday. First of all no, enjoy lang sa imong birthday, dili magpaka-stress nya kay gwapa breta, di ba? So bitaw, good health and more blessings to come. Then ang pingan lamang permite atong panglawas kay maura jud na atong puhunan ang atong lawas. So pray always na maayong ato ang panglawas perminti. So again happy birthday. Enjoy your special day and see you pohon sa unta magdungan ta pohon og birthday. Happy birthday, Lola Chikoy! Hi Tong, may gabi eh. Happy birthday. May you have many more birthdays to come and good health always. God bless. I love you. I miss you. Happy birthday, Yaan! Hinaut pa unta nga tagaan kag daghan pang mga katuigan nga mag-celebrate sa imong birthday, especially gift of life. And matuman untang imong pangandoy sa imong kinabuhi, especially sa imong mga anak. O hinaut pa unta nga tagaan kag mga maayong panglawas, iiway sa tanang mga sakit-sakit. Be healthy always. And hinaut unta nga makana ko sa imong birthday para makikaon ko. Once again, happy birthday and I love you. I miss you so much. Hello, akong ayaan nga gwapa, nga tambok o chubby. Unya, happy birthday ayaan. Unta magkita pa ta kaayaan kano sa ka ta magkita ayaan no. Unta pag uli na ako, maayo pa inyong panglawas pareha gyapon sa una. O dili na mag-abusar ayaan, matulog nagsayo. O dili na magsigi o sigarilyo. O mag-amping kanunay sa mga panglawas nato. Unta makaulit na jug ko puhon, maloing Ginoo. Magtapok-tapok lagi hapon ta ayaan. Ayaan, agimingaw na kaayo ko sa imo. I love you so much, ayaan. Og akong mama, ati mana, ayaan, tanawa siya ha. Og ang mga kaubanan nato diya nga mga nangagsakit, ampo nato sila nga maulian silang tanan. Og tagaan pa sila sa maayong lawas og taas kinabuhi sa Ginoo. Labi na sa imo, ayaan nga. Pila na imong edad? Unta nga magmalipayon ka kanunay sa imong birthday. Mura na kong balbal ayaan katulgo na kay ko ayaan, nalimot lang ko kuan si Maris sige pa-remind. I love you ayaan, bye-bye. Enjoy sa imong birthday. Mua. Okay. Hi. Happy birthday sa akong supportive kaayo nga mother-in-law. Salamat kaayo ma sa imong kaayo, labi na sa pag-atiman kanamo og sa pagtratar kanako nga murag
tinuod gayud nimong anak. Bulahan kayo mi nga naaka sa among kiliran ug labi na sa atiman sa mabuntag nga pagluto, lamian na mga luto. Salamat kayo ma. Ug enjoy sa imong special nga adlaw. Happy birthday ma. We love you. Bye. Okay, go. Merry Christmas! Ano pangit? And a happy birthday! Tarong! A Merry Christmas! A happy birthday! Miss, hindi mo ba? Merry! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Wawa. Happy birthday, Wawa. We love you from the Gaspi family. Hello ma, happy birthday. Unta nalipay ka kayo, basta kaayo ka. Dili na, happy birthday. Ito na. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday, Wawa. Happy birthday, Wawa. I love you. I love you. Birthday, Wawa. Happy birthday, Wawa. Happy birthday, Wawa. I love you, Wawa. I love you, Wawa.